Di zuɣu n di yɛn sɔhimi ka a sɔŋ ma ka ti niŋ bɛ ba piri Abdulbasit Marhabi ka di be wula? Ti bihira. Wula shɛla bɛ man sun program ka ka bu blue ka a zala n bu a blue na ti ʒini wula? Eh. Marhabi bɛ yɛli ni di gɔrigu kpɛ o ba maa so to yi ku niŋ shɛɣu ti kɔpiri. O tu Sims ka mali o wow so polo na be Sims maa ni bee polo beni polo na beni ah oh fine o dɔŋ a daŋ yibu a daŋ yibu di viɛli lala eh kpamba maa ti a ti maani a daŋ yibu e Sims gba beni ka e Sims gba zaa na beni madam din yɛltɔɣa ka a di bɔhi maa din na ka phone maa o din na ka phone maa ni electronic Sims n nyɛli din na din na din na di graduate mi di kpɛna main Sims maa puuni okay that's beautiful okay so n bɛ maa ni ka o chiri ka niriba pam mi o Fulani ni Makandi ka o be Kojo yili n-tiɛha ka n lahi nyɛ CEO of Kochire Films n-tiɛha n nyɛla a father of five and like a husband of two. Wow. A father of five and a husband of two. Of two. Wow. Beautiful. No, kamani yɛma a daŋ yibo. Di bi niŋ ma lahiʒibu because n mi n dɔɣiri lahiʒibu a kpaŋmaŋ ni be saa zuɣu zaŋ kpa kpɛrigu mini di yɛla yɛla ni shɛm maa m pahi ni o mali alaafee o binshɛɣu kam chani viɛnyɛliŋga. Alright. A ni yɛli ma a bi yɛli ti a shikuru, a tooi shihi shikuru biɛla? Ya, n tiɛha as at now n tiɛha yiya ŋɔ ka n na kuli nya admission chaŋ UTS. Oh, okay. But ni yi SS kaman di dee Di 11 years n ku bɔŋɔ. Wow. Din daa sabi maa mi industry maa yɛtɔɣa. Di na ku ka a ti to n-di ti ka bɛ na yihi ti je. Okay. Eh, maa mi Okay. university ŋun ka a ti yɛn chaŋ la ka chani ti niŋdi matured course. Di saha Yes. daa na sani shikuru. Exactly. Love maa. Exactly. Exactly. The time shɛli din daa tu ni ti chaŋ maa n ni daa yina but kaman daa di zaɣisi. Okay. N tiɛha n field nyɛla cinematography ni film yɛtɔɣa but n ni yina N school course daa nyɛla n daa niŋla home science. Okay. So ka n problem maa nyɛ n bi niŋ ready ni n lahi chaŋ ti pili binshɛɣu new ka di ʒiya ni bi wuhi ma hali ka n ti baŋ li. N nyɛ admission on bɛ matured course maa. So ni ʒini a year ka ka kpe industry maa ka nya ninsali maa bɛ a yi ku neei ka a chaŋ kpe ti niŋ binshɛɣu ka nya ka di ŋmani binshɛɣu yina. So hali m ba ŋun ti ma pressure chama chama ka ka o ku nya kaman no m bi tiri zaa. Until ka o ma ŋɔ ti ʒiya ka waɣili lan labina ni di daa zaŋ sa shikuru ka chɛ n tizobihi ni yina ka ti shɛba gba maybe hali ban pun naai university maa. No but Dagbaŋ kpam yɛn ni saha gari daŋ yino din tooi niŋ ka di nyɛla ni pa shɛli di saha m-bɔŋɔ di nyɛ di saha maa nyɔ ka nyɛ maŋmaŋ taha maa saha shɛli bɛ ni daa doli ni a niŋ maa maa daa kpeelimi yina to amaa zuŋɔ nyɛ maŋmaŋ baŋa ni di mali bukaata ni a labi di niŋ nyaɣisim to di bɔri shɛm nyɛla 2011 but before that n daa pun be dinni but under my father hali then gba n daa like kaman tudu ŋɔ na zaa ti ni ku yɛn nya ka so be under age ka tooi ŋmaari movie maybe o ni tooi ŋmaai full movie ka edit ka niŋ o ni saha man ku nyɛ hali n daa ni chaŋ shɛba location ka n daa ti ʒi m ma bi so this time n kpahi o a yi yɛli ni ti deei so sa ŋun biɛli bia maa na so since then wow so wow so di yɛli kaman tuma maa baŋsim ma a baŋli ka na nyɛ bia ni ku edit full movie n first movie shɛli ni ku edit with n nuu ka di yina di yimina 2007 um, as at now n bela group dibaayi n yɛli yɛn bela group dibaayi maa ma maŋa ni establish ka kpa shɛli ka ti n laɣim bipola ka ti taba ti yura yura maa ti di group maa yuli nyɛla maturity films maturity films okay eh, but n starting from n ku join la from n ba ni sani maa Suhini drama group so ni act bee ni act kaman a a act ni act because ŋmaabu maa ŋɔ din niŋ tom do eh ni act to hali ŋmaabu ŋɔ gba record ka m mali kaman okay so so eh so kaman asad asad ni ʒiya ŋɔ ni ku ʒiya ŋɔ ni tooi kala kaman m mali movies pa 328 328 or 24 kaman n ba n ba gba kaman ama ni ku ŋmaa a ni chaŋ ka okay so kaman di puuni ni ku yɛli kaman a ku yɛli n ti maybe a top 5 favorite bee kaman di puuni dibaanu shɛli din tooi yina n daa tooi zali yuli ka niriba mi li a ni tooi bolli ti Kaman ti chaŋ zaɣ kura maa ni so like from Ayiri Laribo daa yina, Buɣili Sakawa daa yina, Lɔigbaɣinim daa mali bɛ film shɛli Achiri Kanwa daa yina ka ti kana ti mali Kumbaɣili tia daa beni. A ni kpɛri shɛŋa mi kamani Ni kpɛri shɛŋa ŋuna wa ni kpɛri shɛŋa ni kamani din na kuli nyɛ pumpɔŋɔ na dina ŋɔ ka n ni tooi teei because from ni pili kamani bidib kuŋ m beni samari wanda wanda pumpɔŋɔ na dina m bala kpansi kpansi kpatiri kpa ni din pahi di galisiya movies maa like m bi tooi line li. At least kpɛrigu din mini di yɛtɔɣa a mi di baŋsim yaha maa pam. And that's so good. Marvelous. O mini so n-daa mali taba bɛ daa debating about movie. Okay. Din pili shɛm you know ti mali pioneers ka bɛ galisi pam like from Mba Gomda, Goodman, Afa Tahir nim beni like so ka Marvelous daa yɛli yɛltɔɣili ŋɔ ni o yɛn ŋmaala bini maa simple ni like di yi bee n-va yɛla pahi ka di nyɛla bɛ kuli bɔrila simple sentence and a phrase to describe Dagbaŋ movie ni di pilila ti yiŋ ka lala niriba maa mali problem ka o yɛliya ka o yɛli ni kaman kpɛŋ ŋɔ bɛ yɛlimi ni video tima pilila zaɣ viɛla yiŋ and film Bɛ zaa they started it together but di daa start mi ka di meeting grounds nyɛ ti yiŋa because the idea was from ti lineage maa so ka ban mi mali di yiko miri GBC bee m miri ŋun ni tooi zaŋ tabiibi binyɛra tumdi tuma ka di daa be m ba Gomda nim polo through o brother Mr Sadiq so there comes ka m ba nim ni approach Mr Sadiq bee Mr Sadiq nim ni approach ba there comes ka so after suhuyini ni ka niriba pam ni mi shɛli Naabaala nim din daa pili kanna so a yi kana ti yuli bɛ daa niŋ Heroes Night previously ka ti ban pili Dagbaani sinii so hali din dali m ba daa yɛli Isha Ajanfo ni zuŋɔ bɛ ni ti awards shɛli ŋɔ a chami ka o baŋ ni o daa bi niŋ o research maa paai because bɛ daa lahi ti woman so kpaŋmaŋ Movies maa bɛ ti paɣi ni kaman maybe some of binshɛŋa a ni put down ŋɔ maa di kuli ni nyɛ binshɛɣu din be gbana maa ni. To amaa ka dini n-tahi ti na ka history n-tahi ti na yɛl shɛli n-tahi ti na a understand ya bɛ dii bi tu ni a dii kana so yiŋ na ka o bi zuha din nyɛ na ku zuha so di dii tɛha ni di zuɣu ka ti dii ti ʒini di nyɛ history ŋɔ ti naan bo kundi kura lee karim nyɛli anyway di suɣulo. A yɛli kaman Sokam mali studio ŋɔ ka n kpe nti bɔhim bini ka naan yina ka ya yɛn ka such studio. Man ku start mi from m ba is a guy like ka o daa yɛrila kaman Naawuni pɔɣili o nina ka ti o nina a baŋ ni zaa o site maa n daa chaŋ but ka o nya no this guy is my eyes but with my talent I can do so o daa ku dala computer maa from nowhere. Ka n ku chɛ ka m ba kpɛm ni sana ni ka o si bia ŋɔ ni saɣim ŋɔ ka o kaya ku chɛli o. So that is how I started. Wow. So ŋuni ku guide ma hali ka ti niŋ acknowledgement chani la Afa Tahir sani. Okay. N tɛha yi ŋɔ zaa o kɔŋko n-ku nyɛ ninvuɣ so ŋun ni tooi ŋme o nɔhi ka yɛli like n direct baasi ka wuhi ŋɔ ka wuhi ŋɔ ka wuhi camera maa. Afa Tahir director. Sɔŋ ti daa chaŋ Denmark ka wɔri yɛn n-ku deei Afa Tahir ni ŋɔ kaman stone nyɛma yi mi ʒima kuna Ghana ni kpi ka di na nyɛla di sama ni ka ti na chaŋ ban wuntaŋ sa ka Afa Tahir suwaye puri subo ka metro hali o maŋmaŋ gba lee ʒiri o le kpɛ anyway a nyɛla di a member of bino organizing committee maa o yeah yeah Bombo committee Northern Movie Northern Movie Awards, yeah. Yeah. A nyɛla member. Member, yeah. Okay. Member nya. Yeah. Role din ka a play di puuni? N nyɛla head of the IT. Head of IT. Side. Wato di tabibi yɛltɔɣa nyɛ ni. Okay, a nuu ni ka di be. Beautiful. N di bɔri ni n bɔhi ka ti nya nya. A ni be committee maa puuni kaman di yuma ala m-bɔŋɔ? Di 3 years m-bɔŋɔ. Di yuma ata m-bɔŋɔ. Soli din ka a doli kpe committee maa puuni? N tɛha n ni doli so shɛli nyɛmi kaman idea maa ni yɛn yina di yimina laa maa idea maa n bɔŋɔ ka ŋɔ gba zaa kana why not ka ti merge ka di chaŋ Okay. So trap malila di idea ka o gba ti mali di idea ka mali ma shawara. N tiɛha automatically eh, ti ni ku pilli shɛm m-bala ka n ti nyɛ member of eh, committee maa and din lahi che ka n nyɛ member nyɛmi ni yɛn head of IT maa. Last scheme ni yɛn niŋ din needira din neediri binshɛŋa zaŋ kpa di tabiibi yɛla polo, designing, filming. Lahi ni kaman they are more experienced people ka bɛ di feel ni kaman bɛ naan tooi play a role maa so now ti a justify dali shɛli zuɣu din chɛ ka a paai. Din chɛ ka m bɛni ku yɛn I'm part of the initiative. Initiatives maa okay that's fine. Yɔɔnim gba mi ni kaman n tɛhiya filing maa shee di ti paai. As ka so ni tooi yɛli ni this is the evidence that zaŋ ŋari number key niŋ kpe maa. Filing maa time yi paai ku nyami ti yɛn yooi la soya maa ka announce ka launch Northern Movie Awards saha paaya. So ka ti announcement ka bahi flyers if you are interested ka a chaŋ ti file. Okay, so di niŋ ka di nyɛla kaman ka sokam zaa sa ki di You know, this is Northern Movie Awards constitutes of 5 member committee. So shɛba yɛra ni ti niŋla ti suhuyɔro ka yɛ in suhuyɔrimi n-nyɛli a bɔri bee a je because suhuri n-yɛn tɛhi tɛha maa ka lala award maa niŋ. So suhu mi ni ti tɛhi shɛli ka a saɣi ti li, a suhu maa ni yu shɛli ka tɛhi ka di viɛli ka a saɣi ti m-bala. So din yuli n-nyɛ suhuyɔrim ŋɔ m-bɔŋɔ ka di be di ko. A mi din la bi che ka ti dini ŋɔ leeri wrong. Di bi favour doesn't mean what we did is wrong. Ti ni daa yooi ti filing shɛm m-bala. You know, industry maa piliya for over 30 years. So from ti ni starting 1, 2, 3 years maa, a mi movie awards bee award scheme niŋdimi the award right year ti daa niŋdi mistake ka tili from 2017 to date. So din ti kana ka ti lahi niŋ ka ti be no ti ku zaŋmi laa 3 years ŋɔ maa because a yuli first maa daa starting with Northern Film Movie Awards, ka second year maa ka rebranding ka third year ka ti pa dihi tabili ni ti final rebranding and the final logo mini binshaɣu kam ka ti niŋ maa. So ti niŋ gbaabu ni ti yɛn zaŋla laa gomna Naawuni zuŋɔ na o act viɛnyɛla o ni tooi act guri gbaya ni n-nyaŋ a zuŋɔ a Samari Wonder Wonder. Amiya, so you might be saying Samari Wonder Wonder nyɛla zuŋɔ bee Brashi nyɛla ninkurigu, but maybe ti ni ti a role shɛli as a king or as a father, you played a role as a father maa perfect than bɛ ni zaŋ ma niŋ ka n nyɛ nachimba ni niŋ role shɛli maa. So you might think binshɛŋa gabira nimaani. So you nomination files ŋɔ maa shɛm maa ti bi doli zuŋɔ ka a niŋli bee biɛɣuni n pirila ti na nyɛ di ti na nyɛ ti na yiɣisiri na maa zuɣu ti kpuɣili mi yuma n ŋɔ zaa kana. Sokam daa be di Sokam be di shɛhira ni. Ti launch li, ti launch award scheme ti yɛrimi definitely ti yɛn tila yearly basis maa film o ku tooi compete li bee a bɔri maa mali o film shɛli dabisi biɛɣu. So hali a ni tooi yuli dabisi biɛɣu ka zaŋ a zuŋɔ film faali li tinim ni ti range shɛli m-bala ti yɛn acknowledge mi ka ti citations for 30 years of struggle maa. So try yɛli ŋɔ zaa launch ni Okay, okay. Di ka yɛli di di awards mi awards mi ni mi ni doli awards ka mi li shɛm nyaa di shɛŋa bɛni ti malila shɛli ka di nyɛla merit kaman equal award by merit n nyɛla merit awards nim ŋɔ ka a yɛri ŋɔ bee including even the competitive ones? Merit ones ŋɔ ŋɔ ti ni mini ba ka di discussions but din nyɛla board ŋɔ din ni pun ti ni yɛn chaŋ ti ʒini decide ti yɛn ti shɛba citations ni yɛra shɛli ŋɔ launching maa dali ti daa ku chɛ ka bi baŋ like movie maa yiya ŋɔ ti bi ti cut off point for movies ka di ʒiya. So pumpɔŋɔ ni bɔri shɛm pumpɔŋɔ n di bɔri ni a pahi suɣulo n ni ti nini zaŋ kpa yi criteria maa din daa ku jɛndi tam binshɛɣu zuɣu apart from bee bayan a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa? N tɛha criteria maa bin ni yɛn yɛli din daa tam shɛli zuɣu bee bɛ ni yɛn mali shɛli bukaata nyɛla bin accusiri ti shɛŋa. So kamani ni pun yɛli shɛm filing maa tira ŋun kam daa yɛn kpɛri ni o daa mi ni ti ka yiya bini. So ka n zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ pahi ka bin accusiri ti shɛli din tooni ka ti bi yi di zuɣu a na bi paai ni ka bin accusiri ti shɛli nyɛla Gonda mini Abɔrimahim dini polo ni ka niriba yɛri and Abɔrimahim nim team maa accusations pam nyɛmi film maa niŋla ŋɔ ka bi yina. Ka be ŋ-ŋɔ, ka be ŋ-ŋɔ, ka be ŋ-ŋɔ. So ka n daa bɔhi ba, like, zuŋɔ m bɔrimi ni yi yɛli ma yi suhu ni kaman yi ni yɛri shɛli ŋɔ maa zaa ti mistake shɛŋa din yi pa yina ka yi nyari ŋɔ. To be frank, a ni bi di maa m-bala. Okay. Because filing day maa, a ni tooi yɛli ti a suhu bia puuni bee ti zaa ni tooi yɛli a ni filing maa saha maa, there was nothing like film maa bi yina bee a a filing maa saha, there was nothing like zimsim bee zilisigu kaman yaa ti yɛn faami ti gonda. So like awards ŋɔ m-bi chaŋ yi ni bɔri shɛm there ka film maa aibi nim yi pa yiri polo. Film shɛli gba bela di ni ka na bi yina. No, di nim zaa ti lan kana di ni. No, kana n bɔri ni n chɛ. Because di niŋla a yɛn bahi lan bɔhisi maa piri. To ka taali. So So the criteria maa yaa ka faala. After ti faala, it's now left unto you ka a withdraw bee ka a bi withdraw. Okay. So hali shɛba daa faaliya. Ka withdraw ka ti faali shɛba ka bi withdraw ka win ka di ku nyɛla so n-ka ti faali at the end ka o ti nya o eligibility ka withdraw so di gba pahimi ti faali shɛba so a ti nya ka shɛba booni ni ka ti force shɛba no awards maa ni be shɛm m-bala zaɣila mali kpaŋ maŋa ti sula ti awards ka bɛ daa su o. Domin Din ma nyaɣisim pam a gba ni wum lala yɛliwumsa shɛŋa din kul be tiŋ puuni maa zaaha naŋgban yini. Pumpɔŋɔ ni bɔri shɛm nyɛla, naŋgban kpeeni niŋya team kam, ti mi ni kaman kpaɣiri bo ŋɔ di ti ku niŋ ka di bi Hali film shɛŋa gba daa bi yina ka di faali ka film yi bi yina di bo ka a nya ka di simdi ni kaman di tooi tili kpini. Okay. You know, film ti ni yihiri film na di malila dundoya shɛm. Di yi yɛli shɛŋa zaa yiri bi yina maa. Okay. Ti malila what qualifies a movie. Okay. For an award. So movie ni tooi qualify for award ka sambani baa yina as viewers officially n-ti ŋme film wuhi ba di qualifying maa ka naan che niriba pam ni mi shɛli ka di be daani maa. So daani ŋɔ ka niriba pam mali jaajira but tinim vihigu puuni movie ku premiere yi a kana so bi pam beni a ku ka nyin dee niŋ premiere di mi tooi zoomi ti ni yɛri premiere maa shɛli maa niriba pam like maybe nyin ni miri ŋɔ n tooi niŋ ka a mi di shɛŋa ya kamani executive premiere ka ti boli niriba na binyɛra ŋɔ ka ka sambani gba is qualified ka naan chɛ shɛli movie ni tooi bi yina gba ka bi nominate li. How? Okay fine. Movie tuma pumpumi ka tuun shɛŋa beni lala tuma maa naarila site. Okay. Di naarila set. Set maa ka ŋun tuma yɛn naai. M malila example shɛli tiri always ban miri Google. So di dolila di dolila bɛ ni yɛn tili pin shɛli maa. Movie yi bi yina n tiɛha movie yi bi yina din ku tooi ku n di binshɛɣu nyɛla most popular movie ka di ku tooi di. But movie ni tooi bi yina in the overall ka di picture ka di picture quality gaŋ du picture kam ka di acting gaŋ du acting. Camera man ŋɔ ŋmaaya viɛnyɛla so ŋun ka zualinsi dim nimaani di yina bee di bi yina yi ni yɛn award Okay, so to din ka n di bɔri nimaani a yuli nimaani it's a bit of technical. Okay. Understand ya? Yeah. Because din involve la technicalities. Yes. Producer, Yeah. cameraman, Yeah. maybe script writer, Yeah. the actor. Yeah. Understand ya? Yeah. Di nima nyɛ asama yɛli ni kaman And ni yɛri yɛtɔɣa shɛŋa shɛŋa bɛni gba ma ka tira nominate. Ka bɔhi daa To nominate di la nyɛ movie. advert. Di nyɛ advert. Di di na chaŋ di eh, di na bela editing You board can zuɣu. file, hali a ni tooi file yaa. No, n N kana. kana. N kana. Yeah. Di niŋ ka di nyɛla kaman di na bela editing bench zuɣu. Yeah. Ka a pick samples of maybe interested parts. Yeah. Ni a promote li. Yeah. Zaɣ ka o tu yɛtɔɣa m-bala ti yɛn neeri li ka di chana. You see one thing about Gonda movie maa, ti faalirimi ka nominatira ka naan award. Eh? So filing maa is a system. We control the system. Yeah. So di yɛn yɛla mi kpɛhimi bin ŋɔ kpe ŋɔ, kpɛhimi bin ŋɔ kpe ŋɔ, kpɛhimi bin ŋɔ kpe ŋɔ. So fine. Gonda daa kpɛhi kpɛhimi Ka o movie maa, eh, o movie shɛli o ni zaŋ faali maa, executive premiere. Okay. So executive premiere a yi zooi ka a kanna dinni ti yɛrimi kaman ti, ti MC nim ni tooi yɛri shɛm. Eh, ti niŋla film ŋɔ ka laɣisi i ansanzalinim ka yɛn bɔŋɔ ni yi kana ti yuli gbuligibu yi be shɛli ka yi yɛli ti ka ti kpe duu ti mali niŋ ka naan zaŋ yi na n-ti kɔhi ti salo. So o premiere ya, the premiere qualifies the movie to file. So fine labo ka o paste li nimaani. Listen, A yɛn paste la binshɛɣu so ti ni ti chaŋ ti yuli ka di pa movie ti awards n bala ka ti mina as Brian Rashid ni tooi di fiila n bini maa like like ti na bi niŋ technology ka o na bi zaŋli pa n bini maa na ka online yinim mi ni ku paste link shɛli yinim ni yɛn download li so n mi yi bi paste link file maa bɛn submit so n niŋdila correction so o file maa gba o na bi nominate so o pastila advert link ka copy movie maa na tititi hali a yi kpahim gba awards maa dali I was intentionally playing the movie for niriba mind ni di niŋ ba n daa play so tinim su system maa ka ka tiŋ shee ka ti be like ka ka a ka in kaman in terms of transparency yeah like some of these things maa kaman going forward yeah di shɛŋa beni din tooi niŋ ka di nyɛla maybe suhuyiɣisili ka bi suhuyiɣisili ka bi mali yɛrili yeah but going forward mi nyɛ shɛŋa beni di to ni di zaa maa di mali mali zani yeah because awards maa m bi pa ni kaman ti niya nyɛla ti niŋli you know saabihi sunsuuni ka che din niŋ zaa ti ni di mali zaa a wum ni ya system maa the system is not controlled by so fine so it means that so yi accuser of maybe so use trailer file maa ku tooi a ku tooi bi yeah to file maa ni ya we need o zaŋ o zaŋ trailer file eh o zaŋ trailer file ma mi yɛn down like Filing ŋɔ is just a process. Okay. Like file, a baŋ a forms, zaŋ a forms mini binyɛra n fiili ka zaŋ tahi zaa radio. Okay. Ka ti make li short. Okay. Eh? Okay, so N kana ti ka ti make li short ʒini yin ka file, kaman ʒini zaa radio ka download. Ka download. N di pun yɛn download li mi. So like ma mini a biɛhigu ni a mi ma. A mi ma, okay. Eh, for the file ka ka a niŋ ka di mali mistake. A mi mi ni kaman nyin mibu be di ko ka che n-chɛ nyin tahi ŋɔ. Ninvuɣ shɛba ban kpaɣiri bɔri ŋɔ, bɛ zaa bɔrila Ka di kpuɣi daliri ba. shɛŋa din yɛn chɛ. Hali lala mistake maa, n daa yɛli lack of tech. Tinim daa start li like tinim n niŋ li like improvement nyɛla about technology ka ti as to nominate the picture. So ti ni bi nominate picture maa yaa ka feel as ti mini Bra Rashid like ti system. Bra Rashid, a bini maa picture ka a zaŋ niŋ maa maybe technology n beat a nimaani. Di mi nyɛla yaa technology maa is not anything from chiama yili. Ti ni make soli short ti ti maŋa. Maybe ni di yɛn ʒi kpe n ku n tuma ʒiya sabiri la ka n niŋli somewhere like paper line ka ti decide ni lan ka ti ti piɛli n laɣim at my leisure time ka niŋ lala corrections maa ka na ka na nominate so ti bi nominate movie maa in advert form we nominated it as a movie advert form n file ki Igbo movie maa maŋ shee ka ŋuni ku kɔpili so ti kpuŋ ni kaman like so file for the most popular maybe actor or the most popular movie n mi ni kaman di puuni Saha. So din niŋ ka cassettes bi kɔhira ka zuŋɔ ŋɔ many of movies maa maŋmaŋ noli ni di ka YouTube where ka a ni tooi n baŋ the number of ninvuɣ shɛba ban yuli li bee the number of copies shɛŋa din da bee how do you measure kaman most popular actor or most popular movie? Okay, ti ni niŋdi li shɛm, a ka ti most popular category, just listen from the fans. Okay. Bɛ ni yɛli ti ti through bɛ votes ni so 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 ka bɛ mi n-gari ba. 100% 100% votes nya most popular. Ka salo maa zaa sa mi di yɛltɔɣa. Bɛ zaa ku mi most Then we popular have no ka case movie. there. Yeah, most Then popular ka nyaɣisim. movie. Ka ŋun lee ti a soli as a committee member Yeah. ni a gba file deegi award? N fiili N fiili la bɔhigu ŋɔ maa pam. You know, award scheme maa kamani ti yɛn ni bi actiya yuuma. Yes. Di tumi ni so kana ti niŋ awards zaŋ ti ti. Ka ti ʒiya so bi niŋdi tiri ti ka ti ti afanima ti bini la ti kpuɣi n na nya nyaɣa ban ʒili ti. Okay. So me ni Bra Rashid ni Baʒini ka ti ʒi duu ŋɔ ni ka n ti tɛhi. Okay. Eh, ti cham ti ko di pa shɛli din niŋ bindirigu ka di di. Ni tahi idea maa na bi mɔŋdi ma puu maa bindirigu dibu. Lala n-nyɛ li. Because di bi tu ni man idea of di n zaŋ idea na di benefitim actors ka di ka di mɔŋ man right. Hali last years and previous about Salmanu paɣa eh, Saeed paɣa daa yɛn fire ka I might wait. Until so ni ti yɛn kana ti deei li saha shɛli ka bihi ka bihi mali baŋsim gari ma ka n yaansi sa n sa ka ni yɛn zaŋ binshɛɣu yɛli ba ni biɛɣu dalila ni ŋɔ ka n daa niŋ. Okay. So today is my time. M mi yi kpe system maa domi ka sokam nyari li. Okay. Hali a yuli gba ma a n file la three categories ka di one. Ka di one. Hali ka a nya other categories ka shɛba shɛba gari ma votes. Okay. Previous years maa eh, 2023. Ka yi lahi nyɛ ninvuɣ shɛba ban mali yiko ni baŋ binshɛɣu din kɔhiri ka beera zaŋ kpa kpaŋmaŋ polo nti pahi ninvuɣ shɛba ban vootira. Ka di to n-nyɛ a ma bihi m-pahi kɔmitii ŋɔ maa ni, a bi nya ka nyintahili shee di yi niŋ ka so yɛn kpaɣiri ni nyini bɛn zani because ti mali yaɣ shɛli polo ka di nyɛla kaman board maa mini kɔmitii maa m-piiri li. So ban So like ti ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa zaa eh a yi zɔri zilisigu eh ka believe a maŋ ni a ka yɛlimaŋli m-bala. Man maa n-yɛri li man bi zɔri zilisigu I believe m be n-ŋari m be n-ŋari so. So man ni believe m maŋ maa if you don't believe me I don't care. Oh okay. Like like withdrawing myself for you to zuɣu ka m mɔŋ m maŋa n dignity which ka biɛɣuni ka o ku tooi ti ma li. Maybe I was why na gba na ma. Which particular category ka a daa file ka ti ma? Ka di editor of the year. Editor of the year. Yeah. So editor of the year maa wula n daa nyɛ the criteria kaman like win maa wula percentages maa wula n daa nyɛ li? 60% juries and 40% votes. 40% vote yeah. and then 60% Committee ŋɔ din yuli ku nyɛla organizers. Organizers, okay. Mali kuɣusi ŋɔ zali kpe ka mali koliba zali kpe ka bi niŋ award. So that means so ka juries zaŋ ŋɔ nyɛ juries maa ti bola shɛba kamani ti yɛn ti best presenter of the year. Ti laɣim bi binyɛra. Rashid nyɛla presenter for years bee ti yɛn ti best bumbo vocalist. O nyɛlimi o niŋli for since 90s 2000s. Okay, okay. So we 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 gather their evidence mini bi binyɛra n zaŋ ti ti a Okay. ka a score ka ti a soli Okay. ni a sita ka ti laɣisi maybe ti ni tooi nyɛ Sir Wash n zaŋ ti o ti ni tooi nyɛ Obiel n zaŋ ti o ti ni tooi nyɛ Afa Tahir n zaŋ ti o Okay. Okay. so ti ni niŋdi li Ti shɛm ni bala niŋdi so shɛm. So ban ti ni yɛn nyɛla sɔri. ti ni committee ŋɔ ti ni yuli organizers Okay. ti ni ku organize mi laɣisi laɣisi Okay, so zɔn zɔn ti gili malimi n ti bo malimi moto ti nim. malimi juries maa yaɣili maa. Yeah. So in terms of kaman let's say votes Yeah. Ŋun ni tooi n-nyɛ a vote? Kpariŋa, din ka ni bɔri ni n daŋ yihi na. You know, di zaa, di zaa, di nyɛla chat. Okay. Di nyɛla chat ka bɛ daa. Okay, so di ka kpe, amaa yi daa zaŋ wuhi sokam ti ku tima ni salo ban daa kana ni ŋun kam ka bɛ zaa daa saɣi ti ni kaman nyini n-shiri be tooni. Yeah, a ku di shɛm bɛ yɛn yihi li mi na. Votes maa sokam daa nyɛ hali a yi pa jury bee a yi pa, a ku yɛn niŋ ka n vote nyaŋ ban bala maa. So juries maa o be dinni ka gari ma juries mark 43. 43, okay. And we have Azizu be dinni Murazi ka gari ma juries mark of 48. 48, But okay. vote maa ka bi so bi kpaŋ maa ka n tooi mali 20.4 votes ka bi mali 15.7 and 3.6. So bi daa ku adjust bi maŋ Adjust, Brian so it maa. means that that vote maa Vote maa because juries maa bini maa difference maa maa daa bi difference maa bi zooi. So Okay, ka so zaŋ ni maa votes. maa is clear. Yeah. Ti La di zuɣu ka Oboy Azima Company Limited nyɛ ejentinima gaŋdu, ejentinima baabaatu, ejentinima agent, ka di zuɣu chɛ ka moto company kam bɔri ni o gbuni ni kpalanzuya ni bana. Dini n-nyɛ Absonic Company Limited ni zaŋ bɛ kpalanzuya kana ti gbuni ba saha ŋɔ, dama bana n-kɔhiri moto shɛŋa salo suhu ni bɔra. Bɛ motonima viɛla, ka yuura, ka niŋ afu. A yi bɔri Absonic moto balli kam, a ni nyɛli Oboy Azima Company Limited. Bɛ mali Absonic 125-30 ti mi shɛli kom beni la balibu kam be bɛ sani, ka lahi mali Absonic 200 GY-3 and 7. Dini n-nyɛ jungle motonima la, NGO nim moto. Sokam mi li Helping Gear aka Hard Body di gba beni kɔhira. A yi bɔri ŋɔ zaa kpa tɔɣu ni a da Ghana tiŋgbani ŋɔ ni, a ni tooi nya li. Bɛ mali kparilim mashin shɛli din daari nuu ni kɔri la, ka lahi mali mashin bima din pɔmpiri viɛnyɛla, ka di nyɛla Oboy Azima Company Limited nim kɔŋko m-mali li ya ŋɔ kɔhira. Tuuli ninvuɣ shɛba ban daŋ na ti da moto Oboy Azima Company Limited nim sani ni deei saa kparigu mini helment yoli, bɛ ko n-niŋdi li ya ŋɔ a moto piibu, di fixibu, ni a gbana deebu, ka DVLA lahi ti ba izini ni bɛ niŋ number plate ti ŋun kam bɔri li. Bɛ ku bela Water West pali daa maa zuɣu, ka bɛ mini Water West tuma duu la ba To, di niŋ nyaɣisim pam n-tɛhi di yi niŋ ka a na ku yuuni zaa television ni, zaa ku tu ʒinaagu maa ka ti na ku ʒiya maa. M mini n dapali n-ʒini zuŋɔ dabisili ŋɔ, di zuɣu n ku niŋ li mi bom ka shɛɣu maa din ku yɛn chɛ ka salo deei kahigibu din be n yɛrila ti ʒii maa puuni. Chaŋ zaŋ puuri suŋ ti bɛ ba piri paɣisara ni nachimba zaasa. M bi taŋ m ba yili dini n-nyɛ n yɛri di kpulinyiŋnim zaasa ni ba baŋdi Nashiru daŋ maa zaasa naŋgbanyini. Di bɛ ba pira, eh, di ni nyaɣisim bɔhigu zaɣ yinga kɔŋko ka n yɛn bɔhi ka ti di ti yiɣisi. N tɛhiya di mi niriba hankali ka bɛ zaŋ ti. Ti deei tibili ni kaman ninvuɣ shɛb ban daa nya nasara maa, bɛ daa nyɛ bɛ pina. Di tuya ni ti na ku puhi organizers maa ni bɛ kpaŋmaŋa bɛ ni tooi zali la ka ninvuɣ shɛb ban puu biɛri yi zuɣu ka bɛ tooi lamlam biɛlabiɛla ka ninvuɣ yino kɔŋko di zuɣu a yuuni ni laɣ shɛli a ni tɔhi maa zuɣu di galisiya yaɣi mini a di ʒiya ka bɛ niŋdi bɛ na a naan ku nya lala. To amaa a bi nya ka daa mali bukaata ni ninvuɣ shɛb ban kpaŋ bɛ maŋa n-tooi vooti viɛnyɛla especially artist eh, no actor of the year category maa loori maa ka bɛ tooi nya nasara maa di daa ku tu ni kaman i nya binshɛɣu zaŋ ti ma. Wa um, you know program maa ni be shɛm maa niriba pam kam na ka bɛ mind ti be laɣiri bee loori ka ti tira. N daa yɛli so yi ka ti yuli dee ti producer ŋun sɔŋ yi ka ti yuli oh boy Azima Lord bee o bi nyɛ din nyɛ Northern Movie Awards ti bi kɔhiri moto eh 12,000 ti da moto ti a eh bimbo Nat Hall ti yɛn rent mi ti niŋla flyers ka Zaa TV ŋmɛ jingle ka other TV stations ŋmɛ jingle yaɣa di laɣiri yɛn yina and di ku pa di shɛli you know hali niriba tamdila price shɛli o ni yɛn da maa yɛla for for him kamaa ka o yuli sabi nyini nyɛ a dalinli maa taha so di niŋmi ka ŋun kam ti be scheme maa ni hali ŋun suhu bi lan like o la o lan ka feelings ni o da laa bragging right maa ŋun ku yuundimi like a moto hali o yɛli moto maa o bi yɛn teei ni plaque la plaque maa gba hali di yuli gba ka n guess ni yɛla dini n nyɛli hali di ku nyɛ ni no sometimes a yi yɛli ti paai o bi yɛn teei a plaque maa yi dami di niŋla like a whole lot of things and second ti nyɛli koko laa ni kɔhiri maa O kuli bɔmi ni biɛɣu nee ka niriba kum zabi niriba ŋɔ ka ku biɛɣu ni nee ka niriba kum mali ba maa zuɣu ka o kɔhiri maa. O gba bɔmi ni o kɔhi at the end of the day ka something yina. So the scheme a yi nyami ka nominee kam beni like yi ni yɛli bi tɛhiri o hali o yi deei like di ku niŋ ŋun dini maa yi ku yina gba next year ka yi bi lahi kana. O puugi biɛrimi so gba sa ka a ti deei. So sometimes a yi ti paai nimaani a ni nyami ka di zabiri maa. But with the ticket of Northern Movie Awards, maybe ti daa pun nya hali gba bɛ ni tɔhi ti a maa ka di paya bɛ dii bɔri a mi o ka a ninvuɣ maŋtali so ŋun yɛn tahi o ninvuɣ maŋtali ti ni niŋmi ka bɛ nya bɛ daa nya ka Ibu deei ka nya ka zaɣila deei ka ban bilibi na bɛ yi shiri tɔhi ti a ti ni ti a so so ni tooi bilibi gba ni ŋun nin maŋtali zuɣu ka bɛ tooi li so a tooi nya a tooi ŋun kam nyɛ saha n bɛ zaa hali pa daa yi chɛ ti nyɛviya ti ti alahiri dali kurigi pii din labi mi ti paaya Naawuni tim ti zaa. Assalamu alaikum.